Hola youtuberos, soy LautiRJ y les enseñaré a cómo cambiar los sonidos del Windows 7 por mi castrosa voz. Lo primero, clic derecho y vamos donde dice personalizar. Buscamos donde dice sonido y le damos clic. Aquí están todos los sonidos del Windows 7, elegimos en qué quieren cambiar. Y ahora abrimos el Textaload y escribimos lo que quieren que diga. Y bueno, elegimos dónde guardar. Ahora abrimos el Adobe Catcher y vamos donde dice video convertir. Elegimos el formato WAV y damos en agregar y elegimos donde guardaron la grabación del Textaload. Elegimos donde guardar el archivo convertido. Y vamos en convertir. Una vez que llegue a 100% ya estará listo. Verificaré que se haya guardado un chiste. Toc toc, ¿quién es Juana? Que Juana, bueno, no lo recuerdo. Continúa. Vamos el sonido a cambiar y le damos en examinar. Y elegimos donde guardaron el archivo WAV. Y le damos en aplicar y aceptar. Yo no lo hago porque ya lo tengo cambiado. Bueno, eso es todo amigos, espero que les funcione, acuérdense en manito arriba.